Хас биирдии киһи туох эрэ ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр дьарыктаах уонна ол дьарыгынан тыынан, олорон, онно анаан үлэлээн, олоҕор бэйэтэ дуоһуйууну ылар буоллаҕына, кырдьык кини дьоло буолар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсиир дьоммут иккиэн промышленность эйгэтигэр үлэлиир эдэр уолаттар. Уонна олох эдэр эрдэхтэриттэн ыра санаа оҥостон, араас биэриилэри, суруйуулары, иһитиннэриилэри көрөн үөрэтэн бараннар, кинилэр билисипиэтинэн аан дойдуну эргиэргэ санаммыттар. 2015 сылтан Миирнэттэн Дьокуускайга диэри кэлэн баран, салгыы аны билигин кыраныысса таһыгар Кытай, Вьетнам, онтон да атын дойдулар суолларын солууллар. Джарра, да начнется наш долгожданный путь. Вчера вон, вон с этого магазина, с Лама, вон купили вот такие Ford Я тоже вот, вот такую купил. И вон рамную сумочку. Как говорится, пожелайте нам удачи. Дьэ, ол бастан туруттан туохтан саҕалыаххайым? Ханта сыдьаҕытый, туох үөрэхтээххитий, бэйэҕит тускутун кылгас билиһиннэрин бастаан. Ходулук Рома диэммин Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээхпин, Дьаҥхаады уонна Баатара нэһилиэктэртэн. Бэйэм горнай факультетка сир аннынааҕы баай дуолу хостуур кафедраны бүтэрбитим. 2015 сыллаахха бүтэрбитим. Мин Ноговицын Кеша, Кэбээйи Арыктааҕыттан, Ньидьили Күөлтэн эмиэ ГФ-ны бүтэрбитим, ЯГУ, СВФУ 11 сыллаахха. Неделя хобото күүс биэрбит быһалаахта Кеша. Аа, хаамай күүс биэрэр ол сылдьа. Дьэ, бастатан туран эһиги айаҥҥыт бу Мирнэйтэн аҕаламмыта диэн этэҕиттии. Мирнэйтэн Дьокуускайга диэри иккиэҥҥит киэнэ, ол гынан сылатын иккиэн олоросу үлэһиттэрэҕит. Аха. Бастаан үлэҕит туһунан кэпсээҥ. Шахтаҕа үлэлиир диэн ылбычча дьыала буолбатаҕа буолуо. Хайдах онно тиийдигит, төһө үчүгэй үлэний, хайдах кыайаҕытый? Оттон биһи идэбитинэн иһин биир идэбит именно подземная разработка диэн булла. Но ол шахта үлэтигэр иһин биир уруккуттан үөрэҕин бүтэрбит буоламмыт иһин биир ол ону батыһаммыт Алросаҕа тиийэммит үлэлээбиппит үлэҕэ киирэн мин интернациональный рудникка 2013 сыллаахха бастаан практика ааһан бараммын онно же тутатына үлэлии киирбитим. Мин 11 сыллаахха эмиэ итини бүтэрбитим. Северо-Восточный федеральный университет, подземная разработка полезных ископаемых. Но бүтэрээт сразу миннигэ барбытым. Үлэ сыл аҥара быһа кэтэһэн үлэҕэ киирбитим. Уонна ол айытына сылдьабын уонна 12 сыл үлэлээтим. Уу, ырааппыт эбит. Хайдаҕый да, үчүгэй да? Тугун сөбүлүү үлэҕитигэр? Саахта үлэтиттэн туох оҕус эппиэтинэстээх иһин туох маннык опаһынай оҕус үлэ эрээриттэн туох били хамнастан иин хамнаһа иин үчүгэй оҕуспа ол иһин оннук барбыппыт батыһан Промышленноска сахалар үлэлиир эбиппит да? Аа, бу үлэлээн бөҕө бу. Кэлин элбээтилэр, элбээтибит. Бастаан отой ас туохха тарбахха баттанар аҕыйах киһи баара. Билигин элбэхпит. Олох сир анныгар үлэлиигит да? Аха. Где-то километртан тахха иин сир анныгар сылдьабыт. Тугун тугун сөбүлүүгүтүй да? Кир-хох буолуо дии, а? Кир-хох баарына иһин биир соответствие маннык. Туохтаргын тыынар аһалгын маннык хайыы респиратордаах иин сылдьаҕын хайыыгын. Дьон күндү таастары булаҕыт дуо эбэтэр эһи хайдах көрдүүр үлэлээххит да эбэтэр булан ылар үлэлээххит дуо? Хо биһиэнэ туох бо хостооһун булла сир анныттан. Э онно көстүбэт биһи туох диэххэ ба бадараан курдугу тиэйэммит илдьэммит сүөкүүбүт ону ол үөһэ нагара таһаараннар фабрикаҕа сууйаннар хайааннар биирдэ дьонно көстөллөр. Биһиэхэ көстүбэт туохтаах. Сөп-сөп. Боростуойдук алмаас буолан бахты дии. Ээ, уох булла. Буллаххына даҕаны тууду гыммаккын анаата. Дьэ, миинниттэн Дьокуускайга диэри айан, айанныах баара, билисипиэтинэн сылдьыах баара диэн санаа Овсяна хаһан кэлбитэй? Чэ, Кеша бастаан хаҕалаабыт киһи быһыытынан кэпсээ эрэ. Так, тэ мин оҕо сылдьан инник көрөр этим передачаҕа иҥдьэ сылдьарын. Онтон биирдэ олороммун уолаттары кытары сөбүлэспиппит, баһыйын барыахпыт дэспиппит, тиһэҕэр соҕотох эрэ халаалбыт, аккаастаан кээспиттэрэ. Кэпсэппит киһи быһыытынан аны тылбын тураммын айаннаатаҕым. Ол баран иһэн 9 күн айаннаабытым. Онно үчүгэйин билбитим, үчүгэй этэ. Ата яка буолбатах танааччы били аҥардас велосипед хедин доллар сурустук буолааччы. Аа, ол саҕана тугу да билбэххэ анна айанныырбар дэлби аалларан ата эрэй бөҕөнү көрөн тиийбитим. Оннукка бэлэм наада эбит. Кэлин бу дьай биллибит, дьэ үчүгэй сидиэнньэҥин ылыммыппыт, хайаабыппыт. Ата Рома? Оттон мин хаһан этэй? 19 сыллаахха айнаабытым. 19 сыллаахха бу онуоха дылы бу ким Кеша Дьокуускайга ылы барбытын көрбүтүм, онтон Юго-Восточная Азияҕа ылы Юго-Восточная Азия устун сылдьыбыттарын эмиэ көрбүтүм. Ону көрөн аатан ымсыырар этим, онтон ол Туох тутарый, тоҕо барбаххыный? Хотя бы Миннэттэн Дьокуускайга ылла баран көр, онно чувствуйдуом бо диэбит. Аны ол 2019 сыллаахха хайаабытым, айаннаабытым эмиэ отпускам кэмигэр. Тонно мин айанныырбар суол аҥаара туох этэ? Асфальт этэ. Ыллыы-ыллыы барбытым диэххэ еще баай. Кынан баһаар этэ, баһаар оруобуна кэмигэр айаннаабытым. Буруолаах этэ, иттэ иһин. Аны ханна тохтоон сынньанаҕа тиийдэ? Утуйарга тиий хайдаҕый? Оттон мииннэн Дьокуускай икки ардытыгар мин айанныырбар эрдэттэн дьону кытта кэпсэппитим уонна аймахтарбар, табаарыстарбар, табаарыһым дьонноругар игин хоно-хоно барбытым. Сах дойдубут дьоно дии сахалар киһи кэпсэтэн булсар онно. Бile санаабар олох палатканан эрэ хонуохтаахтыр курдук. Ээ, пуота. Оттон холобура ол айан кэнниттэн оо хылаалаах эбит игин диэн салҕан хаалбатах эбиккит дии. Өссө тэптэрбиккит да? Мин ол айаннаан бараммын, ол эһиилигэр эмиэ Арыктаах уола табаарыспын Данилов, эй, Соловьев Данилы кытары айнааппыт. Юго-Восточная Азия, алта дойду. Ити бу, бу айаннаан Ханой куораттан соҕуруу барбыппыт. Бу билигин хоту баран иһэбит. Оо, ол Ханойтан даҕаны дии. Аха, Ханойтан Сингапурга тиийбиппит. Алта дойду. Ол кэнниттэн мин Сингапуртан, точнее Балиттан, Индонезияттан Сингапурга ыла кэлбитим. Бэйэм соҕотох. О бастаан туох курдук этэ. Мээнэ барааһын онтон хас биирдии велосипедистаны көрсөн кэпсэтэҕин велосипедистары кытары. Олор мечталара барыта сири эргийээһинэ эбиттэ. Мин мин оннукка киирэммин бу сир эргийэ сылдьабын. Хас дойду буолла Кешайына? 24 дойду Кытай. Рома гена? Мені хаҥа бэһис. Оо, учуталгын ситин ыраах эбит. Ыраах по. Да, оттон ити алта дойду диэтин дии Кеша, ол сен дойдуга барарга дойдуну кыраныыссатын ааһарга туох уустуктар баалларый? Оттонно дьиҥэ уустуга һоо. Виз сорох дойдуларга виза, ону эрдэттэн оҥостоҕун. Уонна миэстэтигэр кэлэн турдаххына олох ынырык дуо, боростуой. Киһи дьону батыһан киирэн бара турар. Ханаатахха эрэ уустук курдук да? Аа, ыраахтан сытан ханыырга эрэ ыарахан курдук. Так барыта чэпчэки. Дьэ, оччо бастакы дойдуҥ Ромейна ханнык этэй? Мексика. Сразу же Мексикаҕа тиийбитим. Сүрдээххин дии. Хайдах дойду эбитий? Мексика оһуобай булла. Итиитэ, куйааһа. Мексикан үчүгэй этэ. Олох хаамай жестко туох этэ, адреналин этэ дьонно. Ты били Мексиканы, Мексика диэн тылы иһиттин даҕаны били киһи төбөтүгэр сразу туох киирэ дии били наркобароннар туда-сюда, оны сэрии, оннук олох автоматынан атыылаһа сылдьаллар иһин ол быыһынан биһи айнаатахпыт дии. Америка границатырлы тиийбиппит. Өссө диэ. Аха. Онотон хайдах этэй баар этэ Туох. Наоборот, биһи көрбүппүтүнэн көрсүө хэмэ баадьаннар этэ мексиканецтар бары. Көмөлөһөн хайаан диир курдук. А так автоматтаах, пикаптаах дьоннор элбэхтэр этэ. Аха. Аны эһиэхэ наадыйбаттар. Вот, ол туохтара, били наркоконтроль, полицейскайдар иин холобура кып-кыракый дэриэбинэ киирдэххинэ кытары ынырык элбэх полицейскай. Полицейскайдара олоо үчүгэйдик үлэлииллэр эбит дии санаабыппыт. Мин бэрээдэги көрөллөр. Ата сылдьан туохтары көрөбүт көрсөбүт дигин дии велосипедистары. Дьэ холобур тугу кэпсэтэҕитий, хайдах кэпсэтэҕитий? Ата английскайдыы иһин хайыыбыт, иһин билэбит, тугу кэпсииллэрин хайыыбыт, өйдүүбүт. А хатаан саҥарымаары гыннахпытына уже туох Переводчигына. переводчигына. Киһи туохтан да иҥнэн турбат эбит да. Оо, ону бастаан кэлэн бараҥҥын наар велосипедист эй туоххун көрөҕүн. Туох велосипедтээҕин, тугу хайдах сылдьарын наар оннук көрсөллөр бэйэ-бэйэлэрин кытары. Ханна сылдьаҕын? Хантан ханна айнаан иһэрин. Күҥҥэ төһөнү бараҕын, хайдах хоноҕун, наар ол кэпсэтии кэпсэтии оннук ааһар ол курдук. Уонна Хайдах хоноллор эбитий дьон? Истибэтибит. Хайдах хоноллор эбитий дьон? А, үксэ балаакка. Үксэ балааккадан сылдьаллар. Туох бар. Уонна это үксүлэрэ туох бар буола албыт дьоннор. Бэйдиэ бара албыт дьоннор. Били наар велосипединэн уже хаста. Биирдэ 15 сыл сылдьыбыт оҕонньору көрсүбүппүт. Нөрүк элбэх бауллаах этэ. Сири хаста да эргийбит киһи сылдьар этэ. Үрдээх. Биир холору Мексикаҕа сылдьан биир ким Александр диэн этэ да? Александр диэн киһини көрсүбүппүт. Ону били подпискаланнахпыт дьэ. Нууччалыы кыратык удумаҕалатар этэ. Немец. Германияттан төрүттээх киһи. Ол киһи Ити сүрбэ сылга көсүүппүт баччааҥы ыллыы сылдьар онно манна. Билигин да бэлэсипиэттии сылдьар. Колумбияны, Кубаны ити ханна анныгар баһыгга харытта. Аргентина индиан ханнара таһаарар этэ. Ханна хоннубут быһалаах дии? Аа, биһи бэҕэһээ бу кемпиҥҥэ кэлэммит ол ити шатер анныгар палаакка туруораммыт палааккаҕа утуйдубут. Эрэ кемпиннэрэ хайдах буолар эбит? Ити анаан сир бар да эбэтэр анал сир быһалаах дии. Аһаа, бу туора туристический кемпинг диэн. Кемпинг хас дойду аайы бааллар маннык сирдэ. Бэҕэһээ дьаһдьаатта палааккаҕытын? Бэйэбит палааккабытыгар? Аа, палааккабытын тиэнэ сылдьабыт. Спальникпытын иһин барытын. Кэннигитэр ити туох баарый вулкан да тугуйду? О, бу маннык хайалар барыта. Сарсыарда туман бөҕө быһыла. Аа, сарсыарда аайы туманнаах. Уонна уже хаһыс күммүтү кыратык манна быыл курдук ардах түһэр. Ибиирэр диye. Аты чайаҥҥытыгар овсянан туох устугуй да айылҕа игин мэһэйдиир да итинник ардыыра, тымныйара, тыалырара. Устук диэн туох хаамай тыал. Утары тыал буоллуҥ даҕаны сатаан аҕа элбэҕи барбакка. Уонна тымныыта. Тымныы буоллаҕа эмиэ комфортная оһох баҕайы. А так бу Кытайга киириэхпититтэн ыла һылыйа илик. Плюс 10 градус. Киһи туохтан иҥин түһэргэ, үһэт, сыртан иҥин түһэргэ тоҥор кыратык. Төһө километр бараҕытый күҥҥэ? Сүүс, сүүс, бу, бу ыһырыыга да сүүстэн таххалыыны бара сылдьабыт. Максимум 120-ни бара сылдьыбыппыт быһыылаах. Ол биир күн устата да? Аһаа. Тохтообокко барар үкүппэт. Кыра-кыралаан сүүрбэлии иин километр бара-бара тохтоон чэй иһэҕин Алтан иҥин чаас курдук тэбэҕин күҥҥэ ону. А так саамай элбэҕи барбыппыт 200 түүнү хаста барбыппыт. Онно дьэ той хараҥарыар 11 чааска ылы тэбэҕин оннукка ыксаатаххына. Сарсыардаҕастан киэһэ 11-гэ, 12-гэ иһин дылы айаннаатаххына 200-тэн тахалыын бараҕын. Овсянан бэлисипиэти оҥостор хайдаҕый да, туохха болҕомтону уураҕытый хаамай сүрүнэ? Таһаамай туга олох көлөһөлөрүгэр сытар. Көлөһө тэстэрэ, хайыыра дьэ мин ону бэйэм олох эппинэн-хааммынан билэн турардаахпын ол. Бастаан Мексикаҕа тиийэн бараммын Боростуой баа көлөһөлөөх баран бараммын онно тэстэн, хайаан, сордоон, бириэмэ бөҕөнү ылар оннук оҥосторго хайыырга. Көлөһөлөрүн үчүгэй буолуохтарын наада, сидиэнньэ уонна хааман дьэ главное уһун айаҥҥа. Биһиннэрэ холобура Брукс диэн специальнай ити туристическай уһун айаҥҥа аналлаах сидиэнньэлэр. Онно кожанай киһи хайаабат, аалларбат да хайаабат даҕаны. Та уонна айаннаан иһэҥҥин иһин биир буолталарын, туохтарын, багажниктаргын иһин хайыгын буолталарын көрө-истэ тарда сылдьаҕын, сыаптаргын арыылыы-сыалыы, ыраастыы сылдьаҕын. Сыбы сүүһү бара-бара хайаан иһ смазкалаан иһиэххэ наада. Оччоҕо уһуур. Сыабы күн аайы хайыахха Биһи хайыахха да наада. аайы хайыыбыт. Хастар да аайы маннык самааскалыыбыт. Ону онтуйгуту барыта дьаһайдьаҕыт. Аа. Осынан Барытын тиэнэ. саамай наадалаах малгыт диэн эһиэхэ тугуй? Холобура итиннэ билигин дьаһайдьагытыар. Хаамай тугу тугу дьаһайдьаҕытый? Хаамай уу баар буолуон наада уоннаттан харчы уонна балаакка, спальник уонна коврик. Дьэ бүттэ уонна айанныы тураҕын. Аҕыйах ис таҥас оннук. Онон бүтэр. Да, оттон билигин ханна баран иһэҕитий? Туох сыаллаах соруктаах айаннаан иһэҕитий? Биһи билигин бастакы сыалбыт Гуанчжоу, онно тиийэн биир-икки күн ынньаныахпыт, ону-маны атлаһыахпыт, дойдубутугар ыытыахпыт. Онтон Шанхай, онтон Пекин, Пекиҥҥэ запретный городка Великая Стенаҕа сылдьыахпыт. Уонна по пути манна бу Кытай киһитин кытта билсибиппит бээһэ. Ол киһи по пути велосипедист эмиэ онно-манна сылдьарбытын барытын ыйан кэрдэн биэриэх буолла өссө. Трасса аттыгар баалларын. Ол оттон Пекин кэнниттэн туох Монголияҕа Улаан-Баатарга Былырыын Новосибирскайтан Улаан-Баатарга дылы кэлбиппит дии. Билигин онно тиийдэххэ, холобура, Балиттан Новосибирскайга ылыы велосипединэн тиийбит курдук буолабыт. Мин Бу буолабын диэри. Мин буолабын. Оттон мин бу мин Кытайынан айаннаан иһэн отпускам бүтүүтүн хаҕана төттөрү олорон мин отпускам аҕыйах күннээхпин ол иһин Монголияҕа сатаан тиийбэтим. Потом бэйэм кэлэммин барар инибин соҕотох. Отпуска кэмигэр сылдьааппыт дьоҕуна дии. Аһаа. Аһаа, отпуска. Хас отпускаҕа таайа маннык быраҕыттуу эбэтэр дьоҥҥутун кытта эмиэ сылдьаҕыт дуо? Оттон уоппусканы дили гынан баран биирин дьоммутун кытары, уонна биирин бэйэбитигэр чисто маннык. Аҥардаан аһаа. Вьетнам хайдах эбитий, Кытайтан уратыта туох эбитий? Дойдулар араастара. Вьетнамҥа туох Кытайдааҕар элбэхтэр диэхпитигэр дылы, отой ынырык элбэх киһи. Ото хаамай элбэх киһилээх Кытай этэ дии. Онно туох, онно дьонноро быдан туохтар, үөрэ-көтө сылдьаллар. Кытайдар хайда эрэ бары оннук серьезный баҕайылар. Вьетнамнары, вьетнамецтары кытта холобура переводчик иһин үлэлээбэт түгэнигэр маннык мимикалаан те аһыахпын баҕарабын, хайыахпын оннук маннык көрдөрдөххө иһин тыл булсаҕын. Кытайдар вообще тугу да өйдөөбөттөр. Даже мимиканы диэ. Ээ, мимика диэн вообще туох кинилэргэ үлэлээбэт. Ол иһин Кытайга сылдьар Кытай переводчига суох олох ынырык туохтаах эрэйдээх буолар эбит. Переводчик баар буолан абырана сылдьабыт. Манна кытайдар бээлэрин переводчиктарын хайаан биэрбиттэр установкалаан. Ол олох үчүгэй эбит. Онон хайдах баар кэпсэтэҕин. Ол иннинэ Google тугунан переводчигынан сылдьыбыппыт. Ол манна эмиэ үлэлээбэт. VPN эрэ нөҥүө үлэлиир. Ааспыкка ол Вьетнамтан Кытай границатын туораан бараммыт симка атыылаан били установкалаан биэрбит чүөчэ хайаабыта. Телефоннорбутун компьютеригэр холбоон баран китайский переводчик скачайдаан биэрбитэ. Ты китайская работа онно тыл барыта баар. Вам это поможет диэн онно нууччалыы переводтаан биэрбитэ. Уһуннук айанныыргытыгар аскыт-үөлгүт, дойдулар дойду аайы атын-атын астар буолуохтарын сөп. Ону дьэ холобура эһи бэйэҕититтэн тугу эмит дьаһайдаҕыт дуу, хайдах аскытын-үөлгүтүн хайдах хааччынаҕытый? А, оттон ас өттүгэр ол бэйэбит дойдубутуттан тугу да оттон бастаан барарбытын иһин биир алаадьы илдьэ кэлэбит постоянно. Уонна оттон ол хаҥа кэлбит сирбитин алаадьылаан көрдөһөн ааттаһан айанныыбыт Айаннаан иһэн в основном бу тас дойду аһын туох баар аһын барытын аҥаар кырыытыттан боруобалаан иһэбит. Чэй, туох чэй илдьэ кэлэбит. Чэйдэрэ олох атын дойду дойду атын. Ол иһин ити дойдубутуттан пакетированный чай. Хара чэй укта Хара чай. Ол чэйдэрин сөбүлээбэккит ту хайдах ту? Аатта хайдах эрэ, не то баҕайы. Это Кытайга дьэ чэй арааһа буолуо. Чэйдииллэрэ дьэ олох сыалай церемония эбит манна. Оргуталлар, чааскыларын сууйаллар, хайыылар. Хас иһээһин аайы сууйаллар чааскыларын. Кып-кыракый чааскылар. Но амтана иһин биир олох атын баайы. Дьэ хара чайга үөрэнэ аллахпыт дьэ. Дьэ эрэ, Рома дуриан сиэри турар. Дуриан. Первый раз пробую. Хайа туохха маарыҥныырый? Ни рыба, ни мясо. Дьэнник. Ити үчү бадыгаттын дьалаадьылаан илдьэ кэлэбит. Ол ата холобура сиэри-туому тутуһуу бар да? Оттон дьиэбититтэн алаадьы илдьэ кэлэбит, онно ол сөмөлүөккэ аанын онтукабытын барытын ууран укта сылдьабыт уонна били айанныыр сирбитигэр кэлэммит алаадьылаан сири аһатан көрдөһөн ааттаһан баран биирдэ айанныыбыт. Һин көмөлөһөр курдук Аа, таһын. Хайыы курдук. Уонна таһаамай туохпут диэн биир даҕаны бөх-сах суолга бырахпаккын. Барытын бэйэн укта сылдьаҕын, мусорга эрэ быраҕаҕын. Кэмпиэт суутун, хакалаат суутун иин барытын сиэпкэр уктан иһэҕин суумкаҕа. Хайдах ол сен дойдулар эбиттэрий, суоллары-иистэрэ? Ол суоллара оһугай бөҕө буллаҕа. Кытай особо үчүгэй эбит суола. Центрга чугаһаатыбыт истин аайы велодорожка эҥин. Оннук. Өссө көстөн иһиэ. Хайал Кытай хаамар. Кытай чөчөтө хаамар. Туу-туу гына олороллор диир быһыылаах. Сөп-сөп. Отон ити ыалга игин сылдьаҕытчи, ити хайдах билсэн тиийэҕитий уонна туох ыалларый? Ити хайдах эрэ бэйэтэ бэйэтинэн маннык тахсан иһэр. Холобура айаннаан иһэн бастакы көрбүт дьоҥҥор маннык холобура ааспыкка тохтообуппут. Уонна гостиница ыйытан киирэн переводчик нөҥөйүн кэпсэтэн киирэн барбыппытыгар ол чүөчэ оҕонньоро сүүрэн кэлбитэ уонна кэпсэппитэ, эпсэппитэ уонна этэ киирэҥҥит миэхэ аһаан аччыктаабыккыт буолуон диэн киллэрэн аһаппыта, хайаабыта, мааматын кытта билсиһиннэрбитэ, оҕолорун көрдөрбүтэ. Барыта көстөн иһэр диэ. На ходу. Ото вот алаадьыбыт буолуо дии ол, а? Аартыккытын арыйааччы. Алаадьы көмөлөһөр буолуохтаах. Оннук бөҕө булла дии. Ото ол сиэри-туому тутуһуу иһин биир ичи айан дьонугар хайыр булла дии. Отон вот таҥаскытын хапкытын да ол ханна эрэ итийэр эбит, ханна эрэ тымныйар эбит, онно барытыгар ичи мин көрдөхпүнэ билисипиэккитигэр аҕыйах батаһаҕастаах курдуккут дии. Оттонно олох компактно булла дии барыта. Түөттүү суумкалаахпыт. Онно основной балаакка, коврик, спальник, таҥастар, гаджеттар бүттэ. Ити курдук. Хатыланар, хатыланар таҥас диэн суох буолуохтаах. Ис таҥастан ураты. Айылҕата хайдах эбитий айылҕата? Аттан айылҕата үчүгэй үрдээх, барыта күп-күөх, эҥин араас от-мас бөҕөтө баар. А так бу күн, күн тыкпакка сылдьар, барыта былыт. Онтугата наһаа пока үчүгэй оһо. Билигин бу ханнык куоракка сылдьаҕытый? Биһи билигин Гуанчжоуга дылы 100 километр хаалла. Сүүһү бардыбыт. Точнее, аҕыһын бэһи бардыбыт. Аҕыһын бес километр бардыбыт. Ити билим кэпсэтиэхпититтэн 100 километр уже бардыбыт. Аҕыһын бес. Аҕыһын бес. Өссө да бүтэ иликпит. Ол ата километрга хас час тем курдугуй да? 20. 18 20 средне. А, уонна биирэ кэстиибитигэр туохха тохтооппут. Улахан массыыналар техникалар мэһэйдээбэттэр диэн тохтообут диэн кэллим. А, Э, бу Кытайга наһаа буолба, үчүгэй Кытайга. Били ким диэн этэй полоса аата, умнасть. Биир полоса полосаны кэспэттэ. Ону бэйэҥ полосаҕынан бара тураҕын. Ону ол полоса туга кэтитэ үс иҥин миэтэрэ, түөрт иҥин миэтэрэ даже. Онно киирбэттэ. Онон баран иһэ. Чэ, олох специально велосипедтээх велосипедтээх сылдьар дьоҥҥо аналлаах курдук эбит батта. А. Улахан куораттарга киирдэххинэ велодорожкалара эн олох оһуор. Сахаҕа булааҕын илдьэ дьэрибит. Хака булааҕын илдьэ. Отой. О, тэлэбири тураллар. А, туох диэбиккит? Мииннэргэ сылдьаҥҥа тэһиги усаны мииннэртэн кэлэргэ били бэлэмнээх буолуохха наада эбит диэн өйгө санаа кэллибит диэбитин диэки саа. Ону холобура киһи эһи хайдах бэлэмнэнэҕитий? Успуордунан дьарыктанаҕыт дуу, хайдах дуу? Спордунан дьарыктанан нэдиэлэҕэ түөртэ минимум дьарыктанабыт. Сүүрбүппүт уонча сыл буолла уже сүүрүүнэн дьарыктаммыппыт. Сүүрүктэр эбиккит чуччо. Чэпчэки атлетика иһин тугу уһун тыыннаах буоларга игин туһалыыра буолуо дьиэ чэ велосипединэн дьарга. А, антон легкая атлетика туох баар туоххар барытыгар туһалыыр буо. Сүһүөхтэргэр бэйэҕин выносливой им буоларга Бии уксун, үксүн наар тугунан Уһуну, уһуну сүүрэбит. Марафон. Марафонская дистанция. А, вот, арба иһэ тиксэн эрэ. Ханна-ханна сүүрбүппүтүй марафоҥҥа? Мин Москваҕа сүүрбүтүм уонна туохха Борҕоҥҥо буолбута дии күрэхтэһии. Былырыын. Ол онно сүүрбүтүм. Ээ, оччо олох спортсменнар эбиккит Мин былырыын московский марафон сүүрбүтүм эмиэ Москва куоракка. Эми Дьокуускайга киирдим. Онно полумарафон. Хайдах кыттаҕытый? Ситиһиилэр төһө баалларый? Регистрациянан баран. Былырыыҥҥы московский марафон саамай били юбилейный этэ дии, онус сыла. Онно ол рекордный рекордное количество участников этэ. 38 тыһыынча киһи регистрацияламмыт этэ. Элбэх киһи эбитэ. Оны ити велосипедтэргитигэр чугаһаабыт киһи да, ол һидиэнньэҕитин иин көрүөхпүн баҕардым дии. Чугаһыыбыт да. Нэрэром баран хайар Ханна эрэ болусакка дьааттылаахтар. Камераны биирэ туох обуйун да. Манна холбоотоххо үчүгэй да. Дьэ көрүөхтэрэ туох баарый? Оттон бу Суумкалар олоро биир, икки, Чубаты кэтэһдим. үс, түөрт. Тааннык тааннык болор. Эдиэннээҕин көрдө. Онно эмиэ холобура бу иннигэр икки суумка. Миэхэ бу рамнай суумкалаахпын улахан соҕус. Уонна бу кэннигэр эмиэ маннык суумкалар. Маны көрдө. Уопсайа хас киилэ буолар быһылаҕа? Сидиэнньэл сидиэнньэлэр бу бу Брукс Брукс диэн сидиэнньэлэр. Кожаный. Ити хаҥа аһабыс саҥа һидиэнньэ бу Кеша һидиэнньэтэ маннык уһуннук ырыттахха маннык Маннык бэйэн формаҕын ылан биһэр. формаҕын ыла. Кожа буолан тэнийэр була дии. Аха. Маны көрдөрөхтөрө. Бу былаахтар ханна сылдьыбыт сирдэрин былаахтара. Манны. Это бу манна өссө хороҕо хоо. Булбут эрэ туохтарбын. Париж, Франция. Сүрбэ бес дойду диэбитиҥ дии. Бу Сүүрбэ төрдүһү. Сурли диэн билсигэ. Миэнэ Марин диэн ол бу көлөһөлөрбүт иккиэн маннык фирмалар. ШЛБ марафон диэн. Ырааҕа иэннэр көлөһөлөрдө. Аһаа ити ыраахха ырааҕа айанныырга тулуйумтуо көлөһөлөр. Туора болоссат тутуйд. Хабы туора кыракый дэриэбинэ курдукка киирии. Дэриэбинэ киирээһинин аайы маннык арка Оттон бэйэҕит дьиэ кэргэннээххит, оҕолордооххут? Аа, Баар баар. аһа. Дьэ хайдах кэтэһэн хаалар буолуо. Сүрдээҕин өйүүллэр эбит дии. А? Маннык сылдьаргытын сүрдээҕин өйүүллэр эбит диибин дьиэ кэргэҥҥит. Аа, кинилэр эрэ өйөөн ырыттахпыт. Тугу ханыыр ханыыгытый ырыаллыгыт да? Э, хаччоннук ырыата охчоммут. Игин араас толкуй барыта киирээччиттэн. Ордук тугу толкуйдуур? Наар километр ааҕан таххаҕын. Километр. Уонна хонуккун саныыгын. Бүгүн ханна тиийэн хайдах хоммук киһини ханна түбэһэбитий диэбит курдук. Ол сен хэрэҕэ уһуох эбит да, э, куттала уһуох эбит да. Ээ, о, үчүгэй. Куттал эҥин диэн суоҕа. Так да бу Кытай олох үчүгэй эбит. Наоборот, киһи кэлэн чугаһаан кэпсэтээри гыннаҕына, чугуйа сылдьаллар, куота сылдьаллар, эккирэтэн тиийэҥҥин быһаарсар. Эбээҕит тиэ. Аа. Аһаат. Оттон мин Монголияҕа Улан-Баторга тиийиэхтээхпин былырыын тохтообут сирбитигэр. Романы кытары Пекиҥҥэ лы тиийбит киһи. Түргэтээтэхпинэ успейдыахпыт. Айантан хайдах айанныбытыттан тутулуктаах. Айаннаан иһэн барыта хайаан иһиэҕэ, көстөн, көстөн иһиэҕэ. Сен маннык дьарыктаах буолар наһаа үчүгэй дии. Мен холобура инник дьарыктаах дьону наһаа ымсыыра саныыбын. Хобби булла дии. Наар ону толкуйдуугут. Наар ону толкуйдуугут, наар ону саныыгыт. Ону кэтэһэргит буолуо да? Оо, дьаннырык. Хаамай туга ол бар. Кэтэһээһинэ. Били былааннаан былааннаан баран бачча чыыһылаҕа барабыт диэн аны күн аайы дьэ бачча күн хаалла, оччо күн хаалла диэн ааҕа сылдьаҕын. Инник барыан баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлиигитий уолаттар? Барыан баҕалаах дьоҥҥо ата дьиэҕэ ыһыппакка таккыахха наада главное. Ханна баҕарар диэ. Аа, киһи санаабыт санаатын хамнаннаҕына ситиһэр быһыылаах. Онно. Аҥаар кырыытыттан ылсан иһиэххэ наада. Табыллыбатын табыллыбат, табыллыннын табыллыбатын боруобалаан иһиэххэ наада. Ээ, оннук буолуо, маннык буолуо диэн хайаабакка боруобалаан иһиэххэ наада. Элбэҕи толкуйдаамыахха наада уонна киин аһа оннук толкуйдаатаҕына интэн сэрэхэчийэм, мантан сэрэхэчийэм, тэһэгэр вообще хайаан хаалар. Чугуйа алаан да. Тостаава. Аа, чугуйан хаалаан. 2019 сыллаахха биһиги эмиэ Кешан биһиги эфиргэ тахса сылдьыбыппыт. Те онно ханна сылдьар Норвегия диэбитин да. Онно Европаҕа Соловьев Даниллыын табаарыспын кытары тоҕус дойдуга сылдьыбыппыт. Биирдэ. Питер, Питер, Питертан Скандинавияны барытын уонна Парижка тиийэн бүппүппүт. 5000 километр айнааппыт. Ый, ыйтан тахха сылдьыбыппыт. Оччоҕо билигин эһиги хас километр хаалларан иһэҕитий бу Вьетнамгыттан, Ханойтан? Билигин бүгүҥҥү туругунан тыһыынча сүүһү бардыбыт. Өссө үс курдук туохха. Пекиҥҥэ ылы үс тыһыынча хаалла, онтон Пекинтан Улаан-Баатарга ылы 2 тыһыынча курдук. Балтараа тыһыынча. Да, ол это 1 тыһыынча километр иһин 10 хонугунан барбыт буоллаххытына, өссө ыйтан ордук дьааттаа. Ол курдук буолар, аха. Халгыбат дьон эбиккит Үчүгэй маннык иддэр, олох үчүгэй. Аснабым мин. Дьэ, дьоҥҥутугар эргэҕитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар эҕэрдэтэ тиэрдэн кэбиһин. Дьэ, миигин билбит дьоммор улахан эҕэрдэ, кэргэммэр, оҕолорбор, ийэбэр, аҕабар, убайбар, балтыбар, эдьиийбэр улахан эҕэрдэ. Кытайтан. Чугас дьоммор, төрөппүттэрбэр, ийэлээх аҕабар, эдьиийбэр, уолбар, кэргэммэр, оҕолорбор, чугас табаарыстарбар. Онно Сахам сирин олохтоохторугар улахан эҕэрдэ буолуохтун. Кытаатын, биир сиргэ олорбокко санаабыт санааҕытын ылсан иһин. Табылыннын табыллыбатын аҥаар кырыытыгар иннин диэки баран иһин. Толоттор кытаатык, хада наһаа үчүгдүк быыс буламмыт бу хас да күнү быһа эллэһэн-эллэһэн син иннин ыллыбыт быһылаах. Өсөһөн да тураммыт буһуллубут. Онон айаҥҥыт аартыга арылла турдун, өрүү алгыстаах буоллун, үтүө дьон эрэ үмүөрүстүннэр, онуттан түргэнник өйдүүтүгэр кэтээбит буолар. Наһаа түгэнник буолбатах. Сылгыны ситиһэн кэлэбит. Сөп. Чэ. Этэҥҥэ, махталы кытта. Этэҥҥэ. Чэ, давай. Выехали на трассу, которая едет до города Хайбон. Сейчас вот по этой дороге едем прямо. Прямо и прямо. Дождь начинается, как всегда. Бу эдэр эрчимнээх туруоруммут соруктарын ситэр уолаттары кытта саха эдэр ыччатын кытта кэпсэтэн бараммын үрдээҕин астынным, үөрдүм, кырдьык бу Туруорумус сыалы-соругу ситэр, этэргэ дылы, сытан эрэ оннук кыаллыһуоҕа, маннык табыллыа суоҕа, ити кутталлаах буолуо диэн саныы сыппакка, хайаан да ойон туруохха наада, дьиэттэн тахсыахха наада уонна ити уолаттар этэллэрин курдук баҕа санааҥ тухары баран иһиэххэ наада диэн этэллэригэр хайда эрэ олуһун сөбүлэһэбин. Кырдьык, хайа баҕарар дьарык буоллун. Бу уолаттар курдук чэпчэки атлетиканан дьарыктанан, Велосипединэн аан дойдуну кэрийэр баҕа санаа буоллун, эбэтэр эн тугу эрэ оҥоруоххун баҕараргын, ону уһуннук киэҥник толкуйдуу барбакка, этэргэ дылы ылсыбытынан киирэн бар. Оччотугар барыта табыллан, ситиһиллэн иһиэҕэ. Болҕойон көрбүккүтүгэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт уонна сыалгытын-соруккутун өрүү ситиһэргэ дьолуһуҥ. Көрсүөххэ диэри.